Khai le tuni video ah Real Madrid te transfer thu pawlkhat gen ni. Ina beisa una amau i President Florentino Perez kitelkikna President a ngah kik khit zawh Mourinho sam ina tua khit ciang ina Liverpool te i centre back Ibrahima Konate zong free transfer tawh sam ina tua khit ciang Inter Milan te i taklam side back, Netherlands te side back Denzel Dumfries zong tua zong Euro tan 40 tawh sam ding cih thukimna ngah khin banah tuni ina Man City te kuin le kasatama, Portuguese te kuin le kasatama Bernardo Silva pen Real Madrid ina sam ding cih thukimna ngah ta uh cih tua breaking news hi. Ina Bernardo Silva pen Barcelona tawh zong a kihohosa, Barcelona zong tung dinga zong a kilamen khin hi napi ina Real Madrid ina Barcelona te ma ina amau hopihna nei ina Mourinho ina ngetna tungtawn ina Bernardo Silva pen Real Madrid ah kum 2 plus kum 1 tawh tung ding cih tua thu hi ina Barcelona tung ding kim lai um a lopi a Real Madrid a tunna tua thu tuni breaking news kah hi ina lamdangpi khat hi. In mi tampi takin Barcelona zong tung dinga kimmawhsa hi napi ina Real Madrid tung kik. Tua hi ina Real Madrid a pen amau kuin le zong mi tampi tak om ahih man ina Mourinho ina kua teng zuak sawm a kua teng koih lai ding, kua teng kem lai ding cih tua zong lunglut huai toto lai ding hi ina tua transfer window sungah Real Madrid kun le pawlkhat zong taikhia thei ding hi. Tua bek tham lo ina pawlkhat zong a lut om thei lai ding hi cih tua thu a gen hi ina tuni pen breaking news ina Man City kun le kasatama Bernardo Silva pen upmawh lopi ina Real Madrid ah kum 2 plus kum 1 tawh tai ding thukimna ngah khin hi cih tua thu a gen hi ni. Ei le lungdam ei.